Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, Ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ахацәа рзы абжьгарақәа. Аҳәсақәа еснагь иргәаԥхоит ахацәа рхәыцрақәа ианрыԥхьо, шәаргьы уи шәхы иашәырхәа, шәара шәхәыцрақәа иахьрыԥхьо шәыргәаԥхарцаз. Изамыԥхьозар, шәара шәхала ирзеиҭашәҳәа шәхәыцрақәа дара ишрызку. Аҳәсақәа иԥхашьа-ԥхаҵо иҟоу ахацәа ирыдҳәылаӡом. Иаҳҳәап, шәара шәыбзиабаҩ ԥҳәыс аҵкы ԥшӡа лнаало илшәызар, шәамеигӡакәа акомплимент хаа лашәҳәа. Мамзаргьы акәашараан уи лыгьежьрақәа шәгәаԥхозар, лҭахәы хазынақәа илықәҵәишозар, абраагь ажәа ԥшӡақәа, ажәа хыркқәа лхьышәкӡа. Ахаҵа аԥҳәыс дгәыдикыларазы агәаҳәара анизцәырҵуа, уи мап ацәимкроуп, аха абра ахархәара аҭахуп адипломатиа. Шәара шәыбзиаб лҩызцәа данрыцу, усҟан убас еиԥш иҟоу акомплимент лашәҳәароуп, егьырҭ лааигәара иҟоу аҳәсақәа рхы иадрымкылартә еиԥш. Шәара ма мамзаргьы шәыбзиабаҩ аромантикатә ҟазшьа шәымазар, 21-тәи ашәышықәсаз асалам шәҟәқәа рыҩра бзиа ижәбозар, уи мап ацәышәымкын. Ижәҩы, зыҩра шәҭаху, нас аԥошьҭала ишәышьҭы. Уи иаҳа иромантикатәуп лнапаҿы асалам шәҟәы лыҭара аиҳа. Ашәҟәы иаҭзар бзиоуп шәҭы-бӷьыцк, мамзаркгьы имаҷӡоу ахәмарга. Ирманшәаланы, ирԥшӡаны аԥҳәыс илазҵаатәуп дзеиԥшра хаҵоузеи лара лгәахыхра зылшо, лара илгәаԥхо ахаҵа иҟазшьақәа, ирхааны илыҵхтәуп, нас урҭ ахархәара рзутәуп. Бзиа иубо аԥҳәыс лзы еснагь аинтерес зҵоу аинформациақәеи амода иазку аҿыц жәабжьқәеи рыхианы иумазароуп, лара лгәаԥхарра ашьҭыхразы. Аԥҳәыс лхақәиҭра зынӡак аҭакраҵәҟьа аҭахӡам, ахақәиҭра дугьы ахаҵа иҟынтәи аҳәсақәа реиҳараӡак иргәаԥхаӡом, пату ақәырҵаӡом. Еицырдыруа ауаа рыԥсҭазаара аҟынтә. Иахьа адунеи аҿы Болгариатәи ахалаҩ ԥҳәыс Ванда дыздыруа рацәоуп. Уи лбаҩхатәреи лыҩныҵҟатәи амчи ауаа шоук иҭанагалон. Ванга аҵиаақәа драцәажәон, адунеи аҿы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рыҿцаара лылшон. Уи длашәын, аха уеизгьы илбоз рацәан, лхаҿы алашара ҭыџьџьаауан. Ванга Болгариатәи қыҭак аҿы диит, уи уа дагьынхон. Даныхәыҷыз егьырҭ ахәыҷқәа дрылукааратәы дыҟамызт. Усҟан Анцәа иҟынтә илымаз абаҩхатәра иазкны акгьы лыздырӡомызт. Лхәыҷраан ауадаҩрақәа рацәаны илхылгахьан. Актәи адунеитә аибашьра аамҭазы лаб аррахь дыргеит. Ванга дышхәыҷыз лан дыԥсит. Аӡӷаб акыраамҭа агәылацәа илхылаԥшуан. 10-11 шықәса анылхыҵуаз, длашәушәа ахәмарра бзиа лбон, маҭәарк џьара иҵәахны, нас лылақәа хҩаны длашәушәа уи лыԥшаауан. Ԥыҭк мҵӡакәа Ванга лаб даҽазнык ԥҳәыс дааигеит. Анԥса ахәыҷы лзы дабзиан, ишлылшоз ала аҩны дыхылаԥшуан. Аԥшьыжь инаркны хәлаанӡа аҳәарақәа дрыцын. Ванга ахш аагара илуалын. Ҽнак зны амацәыс ду иалагеит. Аҵлақәа ҵызхуаз аԥша ӷәӷәа Ванга хәыҷы амхәасҭахь дагеит. Ԥыҭраамҭак ашьҭахь аӡӷаб данырба, лылақәа аԥслымӡи асаби ахԥсалан. Ванга лылақәа лзаамыртуа дҟалеит, урҭ даара илыхьуан. Ахәшәтәра акымзарак лнамҭаӡеит, аоперациази аԥара урҭ ирымамызт. Ванга лбара хәыҷы-ҷыла ицәгьахо иалагеит. Ахәыҷы дҵәыуо Анцәа длыцхрааратәы диҳәон, аха хлымӡаах шлыԥшыз усҟан илыздырӡомызт. 1025 шықәсазы Ванга алашәцәа рыҩнахь дыргеит. Шықәсқәак рышьҭахь ланԥсы данԥсы аӡӷаб аҩныҟа дхынҳәыр акәхеит. Уа анкьеиԥш аӷарра лызԥшын. Шьыбжьон аусура даҿын, нас шаанӡа дҵәыуон. Ванга иҷшаз лбаҩхатәра хәҷыҷыла иааԥшуан. Зны лаб ицәырхьчаз ауаса хҵәахыз аҭыԥ иашаҵәҟьаны иалҳәеит. Излабдыри ҳәа ианлазҵаа, ԥхыӡырла избеит ҳәа ралҳәеит. Ус лассы-лассы хҭыс цәгьак ҟалаанӡа уи ԥхыӡырла илбо далагеит. Аибашьраан лбаҩхатәра иаҳа-иаҳа ицәырҵит. Агәырҩа иагаз ауаа цашьа анырмоуз, Ванга лышҟа ацхырааразы инеиуан. Аӡӷабгьы урҭ рыуацәа ахьҭахаз аҭыԥқәа ралҳәон. Лашьеиҳабы Васил аррахь данцоз, Ванга дышҵәыуоз даанхаратәы диҳәон. Уи 23 шықәса анихыҵлак дшыршьо заанаҵ илдыруан. Ус иагьыҟалеит. Васил лыгәра мгакәа аибашьрахь дцан дҭахеит. Ванга лҳәашьала аинформациа илыкәыршаны иҟоу иццоу аԥсаатәқәа рҟнытә илоуеит. Дарбанзаалакгьы ауаҩы иԥсҭазаара иира инаркны иԥсраҟынӡа лыхдырраҿы ибжьасны ицон. Аха ауаҩы илахь ианыз Ванга илзыԥсахуамызт. Ԥыҭраамҭак анҵы Ванга ауаа рыхәшәтәрагьы шлылшоз еилылкааит, аха урҭ ахәшәқәа рыла акәымкәа, аҳаскьынқәа рыла илыхәшәтәуан. Ванга лгәаанагарала ауаҩы ахәшәқәа анимыхәо иҩныҵҟа аԥсабара иахәшәтәуеит. Дарбанзаалакгьы уи дахьынхо аҭыԥ аҿы иаауа аҳаскьынқәа рыла иҽихәшәтәроуп. Аха лхаҵа уеизгьы ицхыраара лылымшеит. Урҭ 20 шықәса ибзианы еицынхон. Нас Митко аҩыжәра даналага, Ванга зегьы еилылкаауан, аха уи иразҟы лзымԥсахӡеит, избанзар, лгәаанагарала азин лымамызт. Лара лхаҭа аԥсра дацәшәомызт, лҳәашьала, ауаҩы данԥсуа ицәеижь ԥсуеит, иԥсы шыҟаз инхоит. Лассы-лассы Ванга аԥсцәагьы драцәажәон, урҭ рхала иаауан, лара лыла ҳдунеи иахылаԥшуан. Зны Ванга лышҟа хаҵак дааит, уи иашьа заҵә дыршьит. Ахаҵа дызхаз ҳәагьы аҳәара дахьымӡеит, Ванга уи ашьра ҟазҵаз дышишьҭаз уеизгьы илдыруан. Сара иуасҳәоит уашьа дызшьыз, аха ашьоура мап ацәукроуп ҳәа иалҳәеит. Ванга ашьоуразы азин аӡәгьы илҭомызт. Лгәаанагарала иакәым ак ҟауҵар, Анцәа хымԥада уибоит. Уи уара уахьимхәар, иухылҵыз хымԥада иахьхоит. Аԥсҭазаараҿы умгәаҟратәы, ианакәызаалакгьы угәы ҳалалзароуп. Ванга лҳәашьала, 200 шықәса рышьҭахь егьырҭ апланетақәа рҿы инхо ҳашьцәа рҿы аконтактқәа ҳауеит. Урҭ рҟынтә џьоукы-џьоукы уажәгьы ҳааигәара инхоит. Рпланета Вамфим ахьӡуп. Уи ҳадгьыл аҟынтә ахԥатәи планетоуп. Ванга ҳдунеи лыԥсахижьҭеи уамак ҵӡом, уи 1196 шықәсазы дыԥсит. Лыԥсра ашьҭахь ауаа лыԥсадгьыл аҿы аԥсабаратәи, аполитикатәи акатаклизмақәа иалагар ҳәа ишәон, аха Болгариаҿы уажәгьы ҭынчроуп. Уи лыуаажәлар Ванга лыԥсы иахьчоушәоуп ишыҟоу. Ванга данԥсоз амш иашаҵәҟьаны илдыруан. Лыԥсы лхыҵаанӡа, лхаҭа илымаз абаҩхатәра 10 шықәса зхыҵуа илашәу ӡӷабкгьы шлоуз лҳәеит. Уи Франциа дынхоит. Иаарласны лыхьӡгьы ҳаҳар ҟалап. ҳарубрика зыхьӡ нагоу ауаа рыԥсҭазаара аҟынтә, Нина Думбаӡе. Уи урала иауз ӡӷабын, дыӷәӷәан, аршәра атехника анылҵа ашьҭахь лылшарақәа иҵегь иӷәӷәахо иалагеит. Думбаӡе лтехника усҟантәи аамҭазы иҭҵаамыз акы акәын, аха алҵшәа бзиа аман. Арекордқәа ишдыру еиԥш еиуеиԥшым. Иҟоуп акыраамҭа, акыр шықәса аԥсҭазаараҿ иаанхақәо, шәымҭақәак лахьынҵас измақәоугьы. Аха арекордқәа ррекорд, ҳара ҳҳәынҭқарраҿ аспорт аҿы зҽаԥсазтәыз аҟаза Нина Думбаӡе лоуп зыхьӡ иадҳәалоу. Макьанагьы уи апретендент дыҟам. Ҩымзтәи ԥсшьара аамҭак ада уи Асовет тәылаҿ рекордсменс дыҟан инеиԥынкылан 23 шықәса. Убри аамҭаз лара лыбзоурала атәыла арекорд еизҳаит 15 метр рыла. Уи адунеи аҿы раԥхьаӡа акәын, адиск лыршәит 50, 55 метра. Зегь неилаҵаны иазгәоуҭозар, Нина Думбаӡе ишьақәлыргылеит СССР аҿы 11 рекорд. Урҭ рахьынтәи быжьба адунеи арекордқәа ирхыҳәҳәон. Аха официалла ишьақәырӷәӷәахаз хԥа роуп. Жәларыбжьаратә атлетика ласы афедерациаҿы асовет спортсменцәа аналалаз 1947 шықәсазоуп. Убри ашьҭахьоуп урҭ иҟарҵоз арекордқәа рекордқәаны адырра роуа ианалагаз. 1948 шықәсазы адунеитә рекордны иԥхьаӡан Нина Думбаӡе лылҵшәа 53-25, Динамо 25 шықәса ахыҵра иазкны Москва имҩаԥгаз аицлабраҿы иаалырԥшыз. Атлетика ласаҿы Нина лымҩа далагеит ауура аганахьала аԥараҿы. Уаанӡа уи абалет аҿы аус луан, анаҩсан аспорт аҿы уи лара илыцхрааит. Аха лшьапы иоуз атравма иахҟьаны уи абалет аанлыжьит. Думбаӡе усҟан Одесса дынхон, абалет ааныжьны уи адиск ршәра асектор ахь диасит. 1956 шықәсазы Думбаӡе Европатәи ачемпионат аҿы аиааира лгеит, ԥшьышықәса рышьҭахь ҩаԥхьа уи аҩыза аиааира еиҭалгеит. 1972 шықәсазы Думбаӡе абронзатә медал лгеит Олимпиатәи ахәмаррақәа рҿы. Уи раԥхьаӡатәи иааироуп Олимпиатәи аҭоурых аҿы. Сареи ахәыра ҳҭагәышьами, урада гәышьаӡа, уарада. Уареи ҳареи ахәыра ҳҭагәышьами, уарада гәышьаӡа, уарада. Уареи сареи ахәыреи агәаҟреи наӡаӡа ҳҭымҵгәышьеи, уарада. Шамил Ԥелиа. Ауадаҟны сгәы чанӡамкәан, сҩызцәак срацәажәон стәаны, аҷыраҳәа ашә ҷаӡамкәа уаҟа иҟазшәа иаартны. Дааҩнашылеит, сылаԥш лықәшәеит, сылашара исгәаԥхоз, алашара сыбла ихҷылеит, алашара сгәы зырԥхоз. Сгәы чанӡамкәан уа иҟьазаап, сагачамкхеит знык азы, сгәы нкыдԥаан сыԥшҭәы сыԥсахзаап, уаҟа исықәнауазшәа асы. Шамил Ԥелиа, «Ан лыбжьы». Нан, уҟәышыз, нан, уҟәышыз, аамҭа учақәыршә уцала, нан, уҟәышыз, нан, уҟәышыз, узвагылаша дбала. Сан, иҟалеи, кыр бацәшәама, акагьы хьаас иҟасҵатәӡам, аиашара савасны ббама, аиашада сгәы хтӡам. Нан, аиаша уанышьҭала, ацәгьа уама ицар ҟалоит, аиаша даҽак нзгәамҭа, аԥсҭазаара цәгьа уаҟәҟьоит. Сан, бацәымшәан, ацәгьа аиԥҳәа, знык искыднаҟьар ҟалоит, исҭахым ишакәхалак ҳәа, аԥсҭазаара агәра бсыргоит. Аԥсҭазаара, аԥсҭазаара шаҟа хахәа иалоузеи, уи мҩаԥызго аԥсҭазаараҿы шаҟа аамҭа еиқәшәозеи. Сан ибыхьи, сан ибҳәашеи, цәгьа амҩақәа ҭшәаӡоуп, иара усгьы гьамас иамеи аԥсҭазаараҿы зцәа цәгьаӡоу? Нан, уҟәышыз, нан, уҟәышыз, аԥсҭазаара цқьа иҵала, нан, уҟәышыз, нан, уҟәышыз, аамҭа учақәыршә уцала. Сан, ибыхь иҟалазеи, ацқәа сабҳәо смаҳаӡац, нан, уиашаз бымҳәалозеи, аиашаз сықәԥаларц, аԥсҭазаараҿы ԥышәак сымам, аха еилыскааз акоуп, аиаша даҽа мҩак ыҟам, аԥсҭазаара ԥсыс иахоуп. Нан, уҟәышыз, нан, уҟәышыз. Адунеитә катастрофақәа, Кувеит ахьеиқәаҵәа. Адунеиаҿ зегь реиҳа идуу адиктаторцәа руаӡәы Саддам Хусеин Гитлер иҵыхәтәантәи амшқәа рзы ихы шымҩаԥигоз еиԥш ауп дшынхоз. Кувеит оккупациа анеилымша, адунеи зегьы ишьоура иақәӡааит. Саддам уаҩы иимбац аекологиатә катастрофа еиҿикааит. Кувеит аоккупациа Саддам имчымхара арӷәӷәаразы дыргәаҟуан. Уи аԥсылмантә дунеи зегьы аҿы длидерхарц иҭахын. Кувеиттәи иоперациа шәҩыкла ауаа рыԥсҭазаара иагеит. Американцәа рбомбардировкақәа рышьҭахь аҳәынҭқарраҟынтә иаанхаз ҳәа егьыҟамызт. Азауадқәеи афабрикақәеи еихабгаз ахаҳәтә шьхақәа иаанхеит. Арратә ацҟьара ашьҭахьтәи аекономикатә блокада Ирактәи ауаажәлар агәаҟра дуқәа рзаанагеит. Фымзтәи аоккупациа ашьҭахь Кувеит аҿы аибашьра иалагеит. Шықәсык Ираки Кувеити рханы амра убарҭамызт. 600 иреиҳаны анефттә абжьааҵәрақәа амца рхылҩо абылра иаҿын. Аҵарауаа ргәаанагарала, амца аԥсра ҩышықәса иреиҵамкәа иаҭаххон, аха акатастрофа аиааира усҟаара аамҭа ацәымгаӡеит. Кувеиттәи аспециалистцәа ишырыԥхьаӡаз ала, Ирактәи аоккупациа Кувеит акымкәа миллиарда доллар иаҟароу азарал рзаанагеит. Адунеитәи ауаажәларра зегьы телехәаԥшрала ирбар рылшон шьыжьы инаркны хәлаанӡа Кувеит аҿы амца иахылҩоз алҩа амра шаҵәахоз. Шьхамла зыԥсы ԥлазга-ҩазгоз ахәыҷқәа иааҟәымҵӡакәа аимҳәара иаҿын. 1990 шықәсазы Саддам Хусеин ир Кувеит ианақәла, аинженерцәа рҿаԥхьа аҳасаб хада гылан. Урҭ Кувеиттәи зегь реиҳа идуу анефттә хьышәҭқәа зегьы аминақәа рыҵарҵар акәын. Ари афакт даара ибзианы иаҳнарбоит адиктатор изқәикыз анагӡаразы адунеитә екологиатә катастрофа аҟынӡагьы дышнеиуаз. Аҳәышәҭқәа рыбжакы американцәа Ирактәи ар апозициақәа ирықәыржьыз абомбақәа рыла ибжәеит. Амцакра иахҟьаны есымша 5000 тонн ауаа рыԥсҭазааразы ишәарҭоу ахимиатә абылтәы маҭәархқәа атмосфера иалалон. Адунеи зегьы ашәарҭа иҭагылан. Атмосферахь ианхала, алҩа амра ашәахәақәеи аҳаиреи реиҵасра иаԥырхагахар алшон. Усҟан ҳдунеи еилаҵааз дгьылханы иҟалар ауан. Аибашьра ашьҭахь 300 миль ацәҳәыра анефт аҵаҟа иаанхеит, џьара-џьара анефт ӡиақәагьы ҟалеит. Уи аамышьҭахь кыраамҭа цеит, аха иахьагьы аҵарауаа иашаҵәҟьаны ирыздырам ари аибашьра адунеи иазаанагаз аекономикатәи аекологиатәи аԥхасҭа заҟароу. Зегь раԥхьа ари аибашьра ауаа иалаӡеит, амедицинатә цхыраара зҭахыз ауаа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иазҳауан. Кувеит мацара акәымкәа, алҩа аԥша иахьагоз ааигәаратәи аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ауаа ашхам иагон. Аха зегь реиҳа ашәарҭа иҭагылоуп уи ирхылҵуа абиԥара. Аҳақьымцәа рҳәашьала, аҳаир иалоу акибатә чымазара зырҿиауа амаҭәархқәа ирыхҟьаны адамыӷ ахәыҷқәа ииуеит. Аҵарауаа ишырҳәо еиԥш, Кувеиттәи аибашьра иахҟьаз арыцҳарақәа реилкаара иааиуа 10 шықәсқәа рзгьы ауаҩытәыҩса иалшарым.